a om nai lo Pasian i geelnate um in ah, Pasian mah mitsuan in ah nawksuak ahih manin ah Kanaan gam luah bek tham loh leh a tu a tate in ah hamphatna nei. Tua ahih manin ah tuni in ah i hamphat nop leh Pasian i geelna, tua i cih ni sangah a hoih zaw hamphatna thuphate i ngah nop leh a beisa hunte i mangngilh bawl ding kisam. Amen. Amen. Tua ahih manin ah a beisa hun ah i khasiatna, i gimna, mi hong kona, mi hong nuaisiahnate a kipan i mawhnate zong hi lai e. A beisa hun ah SDA hi napi in ah bia pha khawng a na tawi le zong tuate khawng, tua ka hih kisa lai vaw, min hong thei vaw ci in ah kisuang den giavual om sek un lo. Tun a thak a kipan thei. Denver ka om lai nung deuh kong tun a, ei pawlte khat a min zong gen kei ning, gen leng thei ni cin. Kei lawmpa, lawmte khat ciangah a hawh. Amah zong tua tengah a hawh ding a hong pai. Kiciam lo kei thei lo e. Kei bang na tung masa. Na tung masa e. Kong kikiu. Lawmte buai cia ken kong ka hon vat leh lawmpa SDA pa pen bia pha khat tawh. Bel kisuak, ken la bangmah gen sam lo e. Cinopna bang. A beisa i kigamtat khialhnate om zong, forget it. Mangngilh lel ding. I kicin lohnate zong mangngilh ding. Tuni in ah a thakin a nungta ding. Amen. Amen. Music hong tum sin ua le lawm. Tana tuni in ah a khon hong pia ding hi. Tuni in ah kisiansuah ding hi hang ei. I lungsim Kha Siangtho kiangah ap ding in ah kisiansuah ding hi. A beisa hunte Paul in, a beisa hunte mangngilh bawlin, a beisa a nate tuni in na mangngilh bawl ding bang om hiam? Na mangngilh ding a kisam bang om hiam? Na mawhnate hi ta leh, mite i hong bawlnate hi ta leh, na mangngilh ding kisam. Nusiat ding kisam. Nusia ding in ah Pasian i hong geelna, hong geelsakna, a hoihzaw nuntakna, hamphatna i kalsuan ding hong hanthawn nuam hi. Amen. I vek khempeuh mitsi ni. Lukun mitsi. Tuni in ah Topa aw, kei Kawlgam ah ka nuntakna dan in a nungta nuam nawn kei. Khamtung gam ah ka nuntakna dan in a nungta nuam nawn kei. Hih lai mun ah nong tunsak ngal in ah, Abraham bangin ah ka nuntaknate a hoih zaw in ah a nawksuak a, nang i kamciam nong piakna hamphatna le thupha ngahna, na geelna hoihte ah kei manawk nuam ing. A beisa hun ah ka khasiatnate zong nusia ta ning. Mite in hong simmawhnate zong, ka hehsuahnate zong mangngilh ta ning, mangngilh bawl ning, na cih leh hong dingto in. Thu ngetsak nuam ing. Topa nang kiangah a thakin ah hih a beisa hun a ka mawhna teng khempeuh mangngilh bawl nuam ing. Ka khasiatnate zong mangngilh bawl nuam ing. A thakin ah kipan suak nuam ing a ci teng hong ding un. Na omna pan hong ding un. Lungdam ing, Topa'n thupha hong pia ding hi. Zum kul lo in na mit uh si un, na dinto hang un, na mit uh si veve un. Na lungsim khauhsak se dah un. Ka nusiat ding om kei ci kha ken. Kha Siangtho in tu laitak hopih ding hi. Tuni in ama aw na zak leh na lungsim khauhsak ken. Kha Siangtho khuavak a vek khempeuh in ah a kikhak ma in ah tu in ah kiniamkhia ding sa. Topa, ka mawhnate hong maisak in. Ka mawhna teng khempeuh nusia nuam ing tuni in ah, a thak in ah na cih leh hong beng in. Ka hehna teng khempeuh zong nusiat mawk nuam ing na cih leh hong ding in. Ki-ap thak nuam ing na cih leh hong ding in. Na mitsi in, kuamah zong en se ken, mi a din manin ding se ken. Mi a din loh manin zong tu se ken. Nang le Pasian kikal hi tuni in ah. Tuni in ah hih Tulsa Zomi SDA te khat le nih piangthak bek le zong amau i pianthakna huzap in ah Tulsa khuapi kilinglawng thei hi. Topa, ka nuntakna hong lamsang in. A thak ah a beisa hunte nusia in ah ka khasiatna